Belusukan di gang cari bakso viral, mulai 10 ribuan. Di Gang Masjid 3 Cicadas ada bakso viral, yang dari pagi juga udah rame banget. Pilihan baksonya ada banyak. Bakso urat, telur, tulang, rawan, selimut, mercon, cincang, bacil, tahu aja, cakar, kikil, yamin, dan soun. Juga tidak lengkap tanpa kehadiran silo oil, sambal, saus, kecap, nipis, keripik, dan cikur. Oh my god, ngena pisan. Jangan takut kepedesan karena ada berbagai minuman, dari soda gembira dan juga jus. Ada soft ice cream juga cuma 5 ribuan. Yuk mampir ke sini. Bakso 5 saudara, Gang Masjid 3 nomor 48 Cicadas, Bandung.